Aládìgún o, Ibrahim Àjèjì Bọ́lá ọmọláládẹ́jọ́ ni mi ń ké sí. Aláṣẹ àtolùdarí Fáṣígàgẹ́tì ni mi pé ń fa wọ́n pé ń bá wọn kí ọ n ó sì kí ọ ní gbégbéjègbè. Tẹ́tí inú máa gbọ́gbò lóhùn ẹnu mi dáadáa. Ara pàpà lábẹ́tu, ara gilọgilọ lábẹ́kun. Òjòjò níṣòwò kọ́ má lè nájà ara dídí dáńtírẹ́fẹ́. Ọ̀nìmọ̀ṣì ọ̀nìmọ̀yà ìlàyà láláwòrán bí kọ́ màmá níjó mọ ohun tí ti ń jẹ́ kóró láyé. Ilé ọmọ wọn ní Ìbàdàn ilé Olúyọlé ọmọ àjòròsùn máa jẹ gbíyó máa fi karahun fọ́ọ̀rẹ́ mu. Ìbàdàn májàmájà bẹ́ẹ̀ ti ṣe tẹ́ kára wájú lẹ́rú. Ìlú Òjò, ìlú Àjàyí, ìlú Ìbíkúnlé, ìlú Ògúnmọ́lá olódòdó kẹ́ríkẹ́rí lójú ogun ọwọ́ kẹ́ńbẹ̀rẹ̀ rẹ́bí ìjà. Ìbàdàn mẹ́rú ẹ̀rù ẹ̀tún mẹ́rú dáadáa kan lù kan bẹ̀rẹ̀ níyìn lójú ogun. Àkíwáyé ká màmá lárùn nǹkan ìjà gbòòrò lálárùn Ìbàdàn. Tẹ́tí inú máa fìwé lọ orin mi dáadáa. Mo pé bọ́ọ̀ bá rákọ̀rọ̀ pọ̀, bọ́ọ̀ bá tàkọ̀tọ̀ wọn gógó, bọ́ọ̀ bá pàtẹ ọjà kọ́ ọ̀tà, bọ́ọ̀ bá ta tán kọ́ ọ jèrè, bọ́ọ̀ bá jèrè tán kọ́ tó fèrè jẹ́ kọ́lá lágbára lọ́lá ọba Olúwa. Ìlàyà láwòrán bí kọ́ màmá ní jẹ́ kí láburú kọ́gùn sọ̀ọ̀sọ̀ dẹ̀dẹ̀ rẹ̀.